Зимой by Maxim Bogdanovich. Read in Belarusian for LibriVox.org by Ilya. June 2008. Здоров, морозный звонкий вечер, здоров, скрипучий мягкий снег. Метель не вее, стихнул ветер, и волен легких санок бег. Як мары белые бярозы под синевой ночной стоять, у небе зорки ад морозу, похолодевшие дрыжать. Вільготный месяц стуль на поле, празрысты светлый столб спустил, и рызой срэбную раздолле снягоў синеючых покрыл. Узрывайте ж их санями, кони, звени веселых бомаў медь, вакол лятуць пары і гоні, в грудях пачала кроў кипеть. End of poem. This recording is in the public domain. The Ballad of Mulan, written by an unknown author from the 6th century, compiled by Guo Maochen during the 12th century, read in Mandarin Chinese, for LibriVox.org by J.C. Guan. 这是敬晨为 LibriVox.org 所提供的录音。木兰诗：唧唧复唧唧，木兰当户织。不闻机杼声，惟闻女叹息。问女何所思？问女何所忆？女亦无所思，女亦无所忆。昨夜见军帖，可汗大点兵。军书12卷，卷卷有爷名。阿爷无大儿，木兰无长兄。原为是鞍马，从此替爷征。东市买骏马，西市买鞍鞯。南市买辔头，北市买长鞭。朝辞爷娘去，暮宿黄河边。不闻爷娘唤女声，但闻黄河流水鸣溅溅。但辞黄河去，暮至黑山头。不闻爷娘唤女声，但闻燕山胡骑声啾啾。万里赴戎机，关山度若飞。朔气传金柝，寒光照铁衣。将军百战死，壮士10年归。归来见天子，天子坐明堂。册勋12传，赏赐100千强。可汗问所欲，木兰不用尚书郎。愿借明驼千里足，送儿还故乡。爷娘闻女来，出郭相扶将。阿姊闻妹来，当户理红妆。小弟闻妹来，磨刀霍霍向猪羊。开我东阁门，坐我西阁床。脱我战时袍，招我旧时裳。当窗理云鬓，对镜贴花黄。出门看伙伴，伙伴皆惊惶。同行12年，不知木兰是女郎。雄兔脚扑朔，雌兔眼迷离。两兔邦地，安能辨我是雄雌？完。LibriVox 的录音都是公众所有的。End of poem. This recording is in the public domain.
Aegidiuslied by Anonymous. Read in Dutch for LibriVox.org by Julie van Wallegem. Aegidius, waar best u bleven, mi langt na die gezelle min. Du koors die dood, du lietst niet leven. Dat was gezelschap goed en de fin. Het scheen teen moest u gestorven zien. Nu best u in den troon verheven, klarer dan der zonneskin, alle vreugd is die gegeven. Aegidius, waar best u bleven, mi langt na die gezelle min. Du koors die dood, du lietst niet leven. Nu bid voor mij, ik moet nog sneven, en in de wereld lieden pien. Verwaren mijn steden die beneven, ik moet nog zingen liedeken. Nog dan moet emmer gestorven zijn. Aegidius, waar best u bleven, mi langt na die gezelle min. Du koors die dood, du liet niet leven. Dat was gezelschap goed en de fin, het scheen teen moest u gestorven zijn. End of poem. This recording is in the public domain. De Zwanen by Albrecht Rodenbach. Read in Dutch for LibriVox.org by Julie van Wallegem. Des hemels spiegel, mild en fris, de lucht in t ronde lavend. Daar ligt de vijver maagdelijk schoon in stille zomeravond. En kalm in hare avondlust, bij het zoet geschin der manen, ligt langzaam drijvend op het meer de dromerige zwanen. De dichterlijke vogel mint het maagdelijke water, aanbaat wellustig spiegel dringt en hoort het lief geklater. En onbewust bemint hem het meer en streelt zijn blanke veder, en klatert zacht en spiegelt hem zo teer zijn beeldnis weder. Doch weiger en bescheiden in bewondering verslonden, nooit heeft des vogels reine min die maagdelijkheid geschonden. End of poem. This recording is in the public domain. Embryo par Victor Hugo, lu en français pour LibriVox.org par Aldor. Embryo. Charlemagne, empereur à la barbe fleurie, revient d'Espagne. Il a le cœur triste, il s'écrie: Roncevaux, ô traître Ganelon, car son neveu Roland est mort dans ce vallon, avec les 12 pères et toute son armée. Le laboureur des monts qui vit sous la ramée est rentré chez lui grave et calme, avec son chien. Il a baisé sa femme au front et dit: c'est bien. Il a lavé sa trompe et son arc aux fontaines, et les eaux des héros blanchissent dans les plaines. Le bon roi Charles est plein de douleur et d'ennui. Son cheval syrien est triste comme lui, il pleure. L'empereur pleure de la souffrance d'avoir perdu ses preux, ses 12 pairs de France, ses meilleurs chevaliers qui n'étaient jamais là, et son neveu Roland, et la bataille, hélas. Et surtout de songer, lui, vainqueur des Espagnes, qu'on fera des chansons dans toutes ces montagnes sur ces guerriers tombés devant des paysans, et qu'on en parlera plus de 400 ans. Cependant, il chemine. Au bout de 3 journées, il arrive au sommet des Hautes-Pyrénées. Là, dans l'espace immense, il regarde en rêvant. Et sur une montagne au loin, et bien avant dans les terres, il voit une ville très forte, ceinte de murs, avec 2 tours à chaque porte. Elle offre à qui la voit ainsi dans le lointain 30 maîtresses tours avec des toits d'étain et des machicoulis de forme sarrasine, encore tout ruisselant de pois et de résine. Au centre est un donjon si beau qu'en vérité on ne le peindrait pas dans tout un jour d'été. Ses créneaux sont scellés de plomb, chaque embrasure cache un archer dont l'œil toujours guette et mesure. Ses gargouilles font peur, à son faîte vermeil rayonne un diamant gros comme le soleil qu'on ne peut regarder fixement de 3 lieues. Sur la gauche est la mer aux grandes ondes bleues qui jusqu'à cette ville apporte ses dromons. Charles, en voyant ces tours, tressaille sur les monts.
Mon sage conseiller, Naïm, duc de Bavière, quelle est cette cité près de cette rivière, qui la tient, elle peut dire, unique sous les cieux? Or je suis triste, et c'est le cas d'être joyeux. Oui, dussé-je rester 14 ans dans ces plaines, aux gens de guerre, archers, compagnons, capitaines, mes enfants, mes lions. Saint-Denis m'est témoin que j'aurai cette ville avant d'aller plus loin. Le vieux Naïm frissonne à ce qu'il vient d'entendre. Alors achetez-la, car nul ne peut la prendre. Elle a pour se défendre, outre ses béarnais, 20 000 Turcs ayant chacun double harnais. Quant à nous, autrefois, c'est vrai, nous triomphâmes, mais aujourd'hui, vos preux ne valent pas des femmes. Ils sont tous harassés du gitan vieux, et je suis le moins las, moi qui suis le plus vieux. Sire, je parle franc, et je ne farde guère. D'ailleurs, nous n'avons point de machine de guerre, les chevaux sont rendus, les gens rassasiés. Je trouve qu'il est temps que vous vous reposiez, et je dis qu'il faut être aussi fou que vous l'êtes pour attaquer ces tours avec des arbalètes. L'empereur répondit au duc avec bonté. Duc, tu ne m'as pas dit le nom de la cité. On peut bien oublier quelque chose à mon âge, mais sire, ayez pitié de votre baronnage. Nous voulons nos foyers, nos logis, nos amours. C'est ne jouir jamais que conquérir toujours. Nous venons d'attaquer bien des provinces, sire, et nous en avons pris de quoi doubler l'empire. Ces assiégés riraient de vous du haut des tours. Ils ont, pour recevoir sûrement des secours, si quelqu'un censé vient heurter leur citadelle, 3 souterrains creusés par les Turcs infidèles, et qui vont, le premier dans le Val de Bastan, le second à Bordeaux, le dernier chez Satan. L'empereur, souriant, reprit d'un air tranquille. Duc, tu ne m'as pas dit le nom de cette ville. C'est Narbonne. Narbonne est belle, dit le roi, et je l'aurai. Je n'ai jamais vu, sur ma foi, ces belles filles-là sans leur rire au passage, et me piquer un peu les doigts à leur corsage. Alors, voyant passer un comte de haut lieu et qu'on appelait Dreux de Montdidier, pardieu, comte, ce bon duc Naïm expire de vieillesse, mais vous, ami, prenez Narbonne, et je vous laisse tout le pays d'ici jusqu'à Montpellier, car vous êtes le fils d'un gentil chevalier. Votre oncle, que j'estime, était abbé de Chelles. Vous-même êtes vaillant, donc, beau sire, aux échelles, l'assaut. Sire empereur, répondit Montdidier, je ne suis désormais bon qu'à congédier. J'ai trop porté aubert, maillot, casque et salade. J'ai besoin de mon lit, car je suis fort malade. J'ai la fièvre. Un ulcère aux jambes m'est venu. Et voilà plus d'un an que je n'ai couché nu. Gardez tout ce pays, car je n'en ai que faire. L'empereur ne montra ni trouble ni colère. Il chercha du regard Hugo de Contentin. Ce seigneur était brave et comte palatin. Hugues, dit-il, je suis aise de vous apprendre que Narbonne est à vous, vous n'avez qu'à la prendre. Hugo de Cotentin salua l'empereur. Sire, c'est un manant heureux qu'un laboureur. Le drôle gratte un peu la terre brune ou rouge, et quand sa tâche est faite, il rentre dans son bouge. Moi, j'ai vaincu Tryphon, Thessalus, Caïphère. Par le chaud, par le froid, je suis vêtu de fer. Au point du jour, j'entends le clairon pour antienne. Je n'ai plus à ma selle une boucle qui tienne. Voilà longtemps que j'ai pour unique destin de m'endormir fort tard pour m'éveiller matin, de recevoir des coups pour vous et pour les vôtres. Je suis très fatigué. Donnez Narbonne à d'autres. Le roi laissa tomber la tête sur son sein. Chacun songeait, poussant du coude son voisin. Pourtant, Charles, appelant Richer de Normandie, « Vous êtes grand seigneur et de race hardie, duc. Ne voudrez-vous pas prendre Narbonne un peu ?»« Empereur, je suis duc par la grâce de Dieu. Ces aventures-là vont aux gens de fortune. Quand on a ma duché, roi Charles, on n'en veut qu'une. » L'empereur se tourna vers le comte de Gand. « Tu mis jadis à bas Maugiron le brigand.
Le jour où tu naquis sur la plage marine, l'audace avec le souffle entra dans ta poitrine. Bavon, ta mère était de fort bonne maison, jamais on ne t'a fait choir que par trahison. Ton âme, après la chute, était encore meilleure. Je me rappellerai jusqu'à ma dernière heure l'air joyeux qui parut dans ton œil hasardeux, un jour que nous étions en marche, seuls tous deux, et que nous entendions, dans les plaines voisines, le cliquetis confus des lances sarrasines. Le péril fut toujours de toi bien accueilli, comte. Eh bien, prends Narbonne, et je t'en fais bailli. Sire, dit le Gantois, je voudrais être en Flandre. J'ai faim. Mes gens ont faim. Nous venons d'entreprendre une guerre à travers un pays endiablé. Nous y mangions, au lieu de farine de blé, des rats et des souris, et pour toute ribote, nous avons dévoré beaucoup de vieilles bottes. Et puis, votre soleil d'Espagne m'a halé, tellement que je suis tout noir et tout brûlé. Et, quand je reviendrai de ce ciel insalubre dans ma ville de Gand avec ce front lugubre, ma femme, qui déjà peut-être à quelque amant, me prendra pour un mort et non pour un flamand. J'ai hâte d'aller voir là-bas ce qui se passe. Quand vous me donneriez, pour prendre cette place, tout l'or de Salomon et tout l'or de Pépin, non, je m'en vais en Flandre, où l'on mange du pain. C'est bon flamand, dit Charles, il faut que cela mange. Et il reprit. Ça, je suis stupide, il est étrange que je cherche un preneur de ville ayant ici mon vieil oiseau de proie, Eustache de Nancy. Eustache, à moi. Tu vois, cette Narbonne est rude. Elle a 30 châteaux, 3 fossés, et l'air prude. À chaque porte un camp, et, pardieu, j'oubliais, là-bas, 6 grosses tours en pierre de lier. Ces douves-là nous font parfois si grise mine qu'il faut recommencer à l'heure où l'on termine, et que, la ville prise, on échoue au donjon. Mais qu'importe. Es-tu pas le grand aigle? Un pigeon. Un moineau, dit Eustache, un pinson dans la haie. Roi, je me sauvenis. Mes gens veulent leur paix. Or, je n'ai pas le sou. Sur ce, pas un garçon qui me fasse crédit d'un coup d'estramasson. Leurs yeux me donneront à peine une étincelle par sequin qu'ils verront sortir de l'escarcelle. Tas de gueux. Quant à moi, je suis très ennuyé. Mon vieux poing tout sanglant n'est jamais essuyé. Je suis moulu. Car, sire, on s'échine à la guerre. On arrive à haïr ce qu'on aimait naguère. Le danger qu'on voyait tout rose, on le voit noir. On s'use, on se disloque. On finit par avoir la goutte au rein, l'entorse aux pieds, aux mains l'ampoule. Si bien qu'étant parti vautour, on revient poule. Je désire un bonnet de nuit. Foin du cimier, j'ai tant de gloire au roi que j'aspire au fumier. Le bon cheval du roi frappait du pied la terre comme s'il comprenait. Sur le mont solitaire, les nuages passaient. Gérard de Roussillon était à quelques pas avec son bataillon. Charlemagne, en riant, vint à lui. Vaillant homme, vous êtes dur et fort comme un Romain de Rome. Vous empoignez le pieu sans regarder au clou. Gentilhomme de bien, cette ville est à vous. Gérard de Roussillon regarda d'un air sombre son vieux gilet de fer rouillé, le petit nombre de ses soldats marchant tristement devant eux, sa bannière trouée et son cheval boiteux. Tu rêves, dit le roi, comme un clerc en Sorbonne. Faut-il donc t'en songer pour accepter Narbonne? Roi, dit Gérard, merci, j'ai des terres ailleurs. Voilà comme parlaient tous ces fiers batailleurs, pendant que les torrents mugissaient sous les chênes. L'empereur fit le tour de tous ses capitaines, il appela les plus hardis, les plus fougueux, Eudes, duc de Bourgogne, Albert de Périgueux, Samo, que la légende aujourd'hui divinise, Garin, qui, se trouvant un beau jour à Venise, emporta sur son dos le lion de Saint-Marc, Ernaud de Boléande, Ogier de Danemark, Roger enfin, grande âme au péril toujours prête. Ils refusèrent tous. Alors, levant la tête, se dressant tout debout sur ses grands étriers, tirant sa large épée aux éclairs meurtriers, avec un âpre accent plein de sourdes huées, pâle, effrayant, pareil à l'aigle des nuées, terrassant du regard son camp épouvanté, l'invincible empereur s'écria:
Lâcheté! Ô comte palatin tombé dans ses vallées! Ô géant convoyé debout dans les mêlées, devant qui Satan même aurait crié merci! Olivier et Roland, que n'êtes-vous ici? Si vous étiez vivant, vous prendriez Narbonne, paladin. Vous, du moins, votre épée était bonne, votre cœur était haut, vous ne marchandiez pas, vous alliez en avant sans compter tous vos pas. Ô compagnons couchés dans la tombe profonde, si vous étiez vivant, nous prendrions le monde. Grand Dieu, que voulez-vous que je fasse à présent? Mes yeux cherchent en vain un brave au cœur puissant, et vous, tout effrayés de nos immenses tâches, de ceux-là qui sont morts, à ceux-ci qui sont lâches. Je ne sais point comment on porte les affronts. Je les jette à mes pieds. Je n'en veux pas. Baron, vous qui m'avez suivi jusqu'à cette montagne, Normands, Lorrains, marquis des marches d'Allemagne, Poitevins, Bourguignons, gens du pays pisan, Bretons, Picards, Flamands, Français, allez-vous-en. Guerriers, allez-vous-en d'auprès de ma personne, des camps où l'on entend mon noir clairon qui sonne. Rentrez dans vos logis, allez-vous-en chez vous, allez-vous-en d'ici, car je vous chasse tout. Je ne veux plus de vous. Retournez chez vos femmes, allez vivre cachés, prudents, contents, infâmes. C'est ainsi qu'on arrive à l'âge d'un aïeul. Pour moi, j'assiégerai Narbonne à moi tout seul. Je reste ici, rempli de joie et d'espérance. Et quand vous serez tous dans notre douce France, ô vainqueurs des Saxons et des Aragonais, quand vous vous chaufferez les pieds à vos chenets, tournant le dos aux jours de guerre et d'alarme, si l'on vous dit, songeant à tous nos grands faits d'armes, qui remplirent longtemps la terre de terreur, mais où donc avez-vous quitté votre empereur? Vous répondrez, baissant les yeux vers la muraille: nous sommes enfuis le jour d'une bataille, si vite et si tremblant et d'un pas si pressé que nous ne savons plus où nous l'avons laissé. Ainsi, Charles de France, appelé Charlemagne, exarque de Ravenne, empereur d'Allemagne, parlait dans la montagne avec sa grande voix, et les pâtres lointains, épars au fond des bois, croyaient en l'entendant que c'était le tonnerre. Les barons consternés fixaient leurs yeux à terre. Soudain, comme chacun demeurait interdit, un jeune homme bien fait sortit des rangs et dit: que monsieur Saint-Denis garde le roi de France. L'empereur fut surpris de ce ton d'assurance. Il regarda celui qui s'avançait et vit, comme le roi Saül lorsqu'apparut David, une espèce d'enfant au teint rose, aux mains blanches, que d'abord les soudards, dont l'estot bat les hanches, prirent pour une fille habillée en garçon. Tout, frêle, confiant, serein, sans écusson et sans panache, ayant, sous ses habits de serge, l'air grave d'un gendarme et l'œil froid d'une vierge. « Toi, que veux-tu » dit Charles, « et qu'est-ce qui t'émeut ?»« Je viens vous demander ce dont pas un ne veut, l'honneur d'être, ô mon roi, si Dieu ne m'abandonne, l'homme dont on dira, c'est lui qui prit Narbonne. » L'enfant parlait ainsi d'un air de loyauté, regardant tout le monde avec simplicité. Le gantois, dont le front se relevait très vite, se mit à rire, et dit au reste de sa suite: « Eh, c'est Emerillo, le petit compagnon. »« Emerillo, reprit le roi, dis-nous ton nom. »« Emery, je suis pauvre, autant qu'un pauvre moine. J'ai 20 ans, je n'ai point de paille et point d'avoine. Je sais lire en latin et je suis bachelier. Voilà tout, sire. Il plut au sort de m'oublier lorsqu'il distribua les fiefs héréditaires. 2 liards couvriraient fort bien toutes mes terres, mais tout le grand ciel bleu n'emplirait pas mon cœur. J'entrerai dans Narbonne et je serai vainqueur. Après, je châtierai les railleurs, s'il en reste. Charles, plus rayonnant que l'archange céleste, s'écria: « Tu seras pour ce propos hautain, Emery de Narbonne et comte palatin, et l'on te parlera d'une façon civile. Va, fils. »
Le lendemain, Emery prit la ville. Fin du poème. Cet enregistrement fait partie du domaine public. La clarinette, by Charles Rouvin. Read in French for LibriVox.org by Iswa. In Belgium, in June 2008. De l'aveugle indigent, c'est l'oracle ordinaire. Appel désespéré au secours du passant. Vous empruntez sa voix nasillarde, mais claire. À l'opéra, son timbre est moins retentissant. Savamment modulé par l'artiste sévère et pour qui l'à peu près n'est jamais suffisant, il prête à la douleur un accent plus sincère, à la plainte, à l'amour, un son plus pénétrant. Dans l'éclair, des motifs heureux de clarinette, réclamant du soliste une embouchure nette, ont été par l'auteur abondamment épars. C'est en les entendant que l'oreille apprécie cet instrument criard. La bouche inaguerrie n'en tire que des couacs le long du pont des arts. End of poem. This recording is in the public domain. La mare aux grenouilles, by Maurice Roina. Read in French for LibriVox.org by Iswa, in Belgium, in June 2008. Cette mare, l'hiver, devient inquiétante. Elle s'étale au loin sous le ciel bas et gris. Sorte de poix aqueuse, horrible et clapotante, où trempent les cheveux des saules rabougris. La lande tout autour fourmille de crevasses. L'herbe rare y languit dans des terrains mouvants. D'étranges végétaux s'y convulsent, vivaces, sous le fouet invisible et féroce des vents. Les animaux transis que la rafale assiège y râlent sur des lits de fange et de verglas. Et les corbeaux, milliers de points noirs sur la neige, les effleurent du bec en croassant leur glas. Mais la lande, l'été, comme une tôle ardente, rutile en ondoyant sous un tel brasier bleu que l'arbre, la bergère et la bête rôdante aspirent dans l'air lourd des effluves de feu. Pourtant, jamais la mare aux ajoncs fantastiques ne tarit. Vert miroir tout encadré de fleurs et d'un fourmillement de plantes aquatiques, elle est rasée alors par les merles siffleurs. Aux saules, aux gazons que la chaleur tourmente, elle offre l'éventail de son humidité, et riant à l'azur, limpidité dormante, elle s'épanouit comme un lac enchanté. Or, plus que les brebis vaguant toutes fluettes dans la profondeur chaude et claire du lointain, plus que les papillons, fleurs aux ailes muettes, qui s'envolent dans l'air au lever du matin, plus que l'ève des champs, fileuse de quenouilles, ce qui m'attire alors sur le vallon joyeux, c'est que la grande mare est pleine de grenouilles. Bon petit peuple vert qui réjouit mes yeux. Les unes, père, mère, enfant, mâle et femelle, lasses de l'eau vaseuse à force de plongeons, par sauts précipités, grouillantes, pêle-mêle, friandes de soleil, s'élancent hors des joncs. Elles s'en vont au loin s'accroupir sur les pierres, sur les champignons plats, sur les bosses des troncs, et clignotent bientôt leurs petites paupières dans un nimbe endormeur et bleu de moucherons. Émeraudes vivantes au sein des herbes rousses, chacune luit en paix sous le midi brûlant. Leur respiration a des lenteurs si douces qu'à peine on voit bouger leurs petits goitres blancs. Elles sont là, sans bruit rêvassant par centaines, s'enivrant au soleil de leur sécurité. Un scarabée errant du bout de ses antennes fait tressaillir parfois leur immobilité. La vipère et l'enfant, deux venins, sont pour elles un plus mortel danger que le pied lourd des bœufs. À leur approche, avec des bonds de sauterelles, je les vois se ruer à leur gîte boueux. Les autres que sur l'herbe un bruit laisse éperdu, ou qui préfèrent l'onde au sol poudreux et dur, à la surface, au bord, les pattes étendues, inertes, hument l'air, le soleil et l'azur. Ces reptiles mignons qui sont, malgré leur forme, poissons dans les marais et sur la terre oiseaux, sautillent à mes pieds, que j'erre ou que je dorme, sur le bord de l'étang troué par leurs museaux. Je suis le familier de ces bêtes peureuses, à ce point que, sur l'herbe et dans l'eau, sans émoi, dans la saison du frais qui les rend langoureuses, elles viennent s'unir et s'aimer devant moi. Et près d'elles, toujours, le mal qui me torture, l'ennui, sombre veilleur, dans la mare s'endort. Et ravi, je savoure une ode à la nature dans l'humble fixité de leurs yeux cerclés d'or. Et tout rit. Ce n'est plus le corbeau qui croasse son hymne sépulcral aux charognes d'hiver,
sur la lande aujourd'hui, la grenouille coasse. Bruit monotone et gai claquant sous le ciel clair. End of poem. This recording is in the public domain. Le Possédé by Charles Baudelaire. Read in French for LibriVox.org by Ernst Patinama, Amsterdam, the Netherlands. Le Possédé. Le soleil s'est couvert d'un crêpe. Comme lui, ô lune de ma vie, à m'étouffe toi d'ombre, dors ou fume à ton cri. Sois muette, sois sombre, et plonge tout entière au gouffre de l'ennui. Je t'aime ainsi. Pourtant, si tu veux aujourd'hui, comme un astre éclipsé qui sort de la pénombre, te pavaner au lieu que la folie encombre, c'est bien. Charmant poignard, jaillit de ton étui. Allume ta prunelle à la flamme des lustres, allume le désir dans les regards des rustres. Tout de toi mes plaisirs, morbide ou pétulant. Sois ce que tu voudras, nuit noire, rouge aurore. Il n'est pas une fibre en tout mon corps tremblant qui ne crie: ô mon cher Belzébuth, je t'adore. End of poem. This recording is in the public domain. Présentation de la Beauce à Notre-Dame de Chartres par Charles Péguy. Lu en français pour LibriVox.org par Aldor. Étoile de la mer, voici la lourde nappe, et la profonde houle et l'océan des blés, et la mouvante écume et nos greniers comblés. Voici votre regard sur cette immense chape. Et voici votre voix sur cette lourde plaine, et nos amis absents, et nos cœurs dépeuplés. Voici le long de nous nos poings désassemblés, et notre lassitude, et notre force pleine. Étoile du matin, inaccessible reine, voici que nous marchons vers votre illustre cour, et voici le plateau de notre pauvre amour, et voici l'océan de notre immense peine. Un sanglot rôde et court par-delà l'horizon. À peine quelques toits font comme un archipel. Du vieux clocher retombe une sorte d'appel. L'épaisse église semble une basse maison. Ainsi nous naviguons vers votre cathédrale. De loin en loin surnage un chapelet de meules, rondes comme des tours, opulentes et seules, comme un rang de châteaux sur la barque amirale. 2000 ans de labeur ont fait de cette terre un réservoir sans fin pour les âges nouveaux. 1000 ans de votre grâce ont fait de ces travaux un reposoir sans fin pour l'âme solitaire. Vous nous voyez marcher sur cette route droite, tout poudreux, tout crotté, la pluie entre les dents. Sur ce large éventail ouvert à tous les vents, la route nationale est notre porte étroite. Nous allons devant nous, les mains le long des poches, sans aucun appareil, sans fatras, sans discours, d'un pas toujours égal, sans hâte ni recours, des champs les plus présents vers les champs les plus proches. Vous nous voyez marcher, nous sommes la piétaille, nous n'avançons jamais que d'un pas à la fois, mais 20 siècles de peuples et 20 siècles de rois, et toutes leurs séquelles, et toutes leurs volailles, et leurs chapeaux à plumes avec leurs valetailles ont appris ce que c'est que d'être familier, et comme on peut marcher, les pieds dans ses souliers, vers un dernier carré le soir d'une bataille. Nous sommes nés pour vous au bord de ce plateau, dans le recourbement de notre blonde Loire, et ce fleuve de sable et ce fleuve de gloire n'est là que pour baiser votre auguste manteau. Nous sommes nés au bord de ce vaste plateau,
dans l'antique Orléans sévère et sérieuse, et la Loire coulante et souvent limoneuse n'est là que pour laver les pieds de ce coteau. Nous sommes nés au bord de votre plate Beauce, et nous avons connu, dès nos plus jeunes ans, le portail de la ferme, et les durs paysans, et l'enclos dans le bourg, et la bêche, et la fosse. Nous sommes nés au bord de votre Beauce plate, et nous avons connu, dès nos premiers regrets, ce que peut recéler de désespoir secret un soleil qui descend dans un ciel écarlate, et qui se couche au ras d'un sol inévitable, dur comme une justice, égal comme une barre, juste comme une loi, fermé comme une mare, ouvert comme un beau socle et plan comme une table. Un homme de chez nous, de la glèbe féconde, a fait jaillir ici d'un seul enlèvement, et d'une seule source et d'un seul portement, vers votre Assomption la flèche unique au monde. Tour de David, voici votre tour Bosseronne, c'est l'épi le plus dur qui soit jamais monté vers un ciel de clémence et de sérénité, et le plus beau fleuron dedans votre couronne. Un homme de chez nous a fait ici jaillir, depuis le ras du sol jusqu'au pied de la croix, plus haut que tous les saints, plus haut que tous les rois, la flèche irréprochable et qui ne peut faillir. C'est la gerbe et le blé qui ne périra point, qui ne fanera point au soleil de septembre, qui ne gèlera point aux rigueurs de décembre, c'est votre serviteur et c'est votre témoin. C'est la tige et le blé qui ne pourrira pas, qui ne flétrira point aux ardeurs de l'été, qui ne moisira point dans un hiver gâté, qui ne transira point dans le commun trépas. C'est la pierre sans tache et la pierre sans faute, la plus haute oraison qu'on ait jamais portée, la plus droite raison qu'on ait jamais jetée, et vers un ciel sans bord, la ligne la plus haute. Celle qui ne mourra le jour d'aucune mort, le gage et le portrait de nos arrachements, l'image et le tracé de nos redressements, la laine et le fuseau des plus modestes sorts. Nous arrivons vers vous du lointain Parisis. Nous avons pour 3 jours quitté notre boutique et l'archéologie avec la sémantique et la maigre Sorbonne et ses pauvres petits. D'autres viendront vers vous du lointain Beauvaisis. Nous avons pour 3 jours laissé notre négoce et la rumeur géante et la ville colosse. D'autres viendront vers vous du lointain Cambrésis. Nous arrivons vers vous de Paris capitale. C'est là que nous avons notre gouvernement, et notre temps perdu dans le lanternement, et notre liberté décevante et totale. Nous arrivons vers vous de l'autre Notre-Dame, de celle qui s'élève au cœur de la cité, dans sa royale robe et dans sa majesté, dans sa magnificence et sa justesse d'âme. Comme vous commandez un océan d'épis, là-bas vous commandez un océan de têtes, et la moisson des deuils et la moisson des fêtes se couchent chaque soir devant votre parvis. Nous arrivons vers vous du noble Hurepoix. C'est un commencement de Beauce à notre usage, des fermes et des champs taillés à votre image, mais coupés plus souvent par des rideaux de bois. Et coupés plus souvent par de creuses vallées, pour l'ivette et la bièvre et leur accroissement, et leurs savants détours et leurs dégagements, et par les beaux châteaux et les longues allées. D'autres viendront vers vous du noble Vermandois et des vallonnements de bouleaux et de saules. D'autres viendront vers vous des palais et des geôles, et du pays picard et du vert vendomois. Mais c'est toujours la France, ou petite ou plus grande, le pays des beaux blés et des encadrements, le pays de la grappe et des ruissellements, le pays de genêts, de bruyères, de landes. Nous arrivons vers vous du lointain Palaiseau, et des faubourgs d'Orsay par Gometz-le-Châtel, autrement dit Saint-Clair. Ce n'est pas un castel, c'est un village au bord d'une route en biseau. Nous avons débouché, montant de ce coteau, sur le ras de la plaine et sur Gometz-la-Ville, au-dessus de Saint-Clair. Ce n'est pas une ville, c'est un village, au bord d'une route en plateau.
Nous avons descendu la côte de Limours. Nous avons rencontré 3 ou 4 gendarmes. Ils nous ont regardés, non sans quelques alarmes, consulter les poteaux au coin des carrefours. Nous avons pu coucher dans le calme d'Ourdan. C'est un gros bourg très riche et qui sent sa province. Fiers, nous avons longé, regardé comme un prince, les fossés du château coupés comme un redent. Dans la maison amie, hôtesse et fraternelle, on nous avait couchés dans le lit du garçon. 20 ans de souvenirs étaient notre échanson. Le pain nous fut coupé d'une main maternelle. Toute notre jeunesse était là solennelle. On prononça pour nous le bénédicité. 4 siècles d'honneur et de fidélité faisaient des draps du lit une couche éternelle. Nous avons fait semblant d'être un gai pèlerin et même un bon vivant et d'aimer les voyages, et d'avoir parcouru 131 bailliages, et d'être accoutumé d'être sur le chemin. La clarté de la lampe éblouissait la nappe. On nous fit visiter le jardin potager. Il donnait sur la treille et sur un beau verger. Tel fut le premier gîte et la tête d'étape. Le jardin était clos dans un coude de l'orge. Vers la droite, il donnait sur un mur bocagé, surmonté de rameaux et d'un arceau léger. En face, un maréchal, et l'enclume, et la forge. Nous nous sommes levés ce matin devant l'aube. Nous nous sommes quittés après les beaux adieux. Le temps s'annonçait bien. On nous a dit tant mieux. On nous a fait goûter de quelques bœufs en daube. Puisqu'il est entendu que le bon pèlerin est celui qui boit ferme et tient sa place à table, et qu'il n'a pas besoin de faire le comptable, et que c'est bien assez de se lever matin. Le jour était en route et le soleil montait quand nous avons passé Sainte-Mème et les autres. Nous avancions déjà comme 2 bons apôtres, et la gauche et la droite étaient ce qui comptait. Nous sommes remontés par le gué de l'Hongrois, sans effet désormais de nos atermoiements, et de l'iniquité, des dénivellements. Voici la juste plaine, et le secret d'effroi de nous trouver tout seuls, et voici le charroi, et la roue, et les bœufs, et le joug, et la grange, et la poussière égale, et l'équitable fange, et la détresse égale, et l'égal désarroi. Nous voici parvenus sur la haute terrasse où rien ne cache plus l'homme de devant Dieu, où nul déguisement ni du temps ni du lieu ne pourra nous sauver, Seigneur, de votre chasse. Voici la gerbe immense, et l'immense liasse, et le grain sous la meule, et nos écrasements, et la grêle javel, et nos renoncements, et l'immense horizon que le regard embrasse. Et notre indignité, cette immuable masse, et notre basse peur en un pareil moment, et la juste terreur et le secret tourment de nous trouver tout seuls par devant votre face. Mais voici que c'est vous, reine de majesté. Comment avons-nous pu nous laisser décevoir et marcher devant vous sans vous apercevoir? Nous serons donc toujours ce peuple inconcerté. Ce pays est plus ras que la plus rase table. À peine un creux du sol, à peine un léger pli. C'est la table du juge et le fait accompli, et l'arrêt sans appel, et l'ordre inéluctable. Et c'est le prononcé du texte insurmontable, et la mesure comble, et c'est le sort empli, et c'est la vie étale et l'homme enseveli, et c'est le héros d'armes et le sceau redoutable. Mais vous apparaissez, reine mystérieuse, cette pointe là-bas dans le moutonnement des moissons et des bois, et dans le flottement de l'extrême horizon, ce n'est point une yeuse, ni le profil connu d'un arbre interchangeable, c'est déjà plus distante, et plus basse, et plus haute, ferme comme un espoir sur la dernière côte, sur le dernier coteau, la flèche inimitable. D'ici vers vous, ô reine, il n'est plus que la route. Celle-ci nous regarde, on en a fait bien d'autres. Vous avez votre gloire et nous avons les nôtres. Nous l'avons entamée, on la mangera toute. Nous savons ce que c'est qu'un tronçon qui s'ajoute au tronçon déjà fait, et ce qu'un kilomètre demande de jarret
et ce qu'il faut en mettre. Nous passerons ce soir par le pont et la voûte, et ce fossé profond qui cerne le rempart. Nous marchons dans le vent coupé par les autos. C'est ici la contrée imprenable en photo, la route nue et grave allant de part en part. Nous avons eu bon vent de partir dès le jour. Nous coucherons ce soir à 2 pas de chez vous, dans cette vieille auberge où, pour 40 sous, nous dormirons tout près de votre illustre tour. Nous serons si fourbus que nous regarderons, assis sur une chaise auprès de la fenêtre, dans un écrasement du corps et de tout l'être, avec des yeux battus, presque avec des yeux ronds, et les sourcils haussés jusque dedans nos fronts, l'angle une fois trouvé par un seul homme au monde, et l'unique montée ascendante et profonde, et nous serons recreux, et nous contemplerons. Voici l'axe, et la ligne, et la géante fleur. Voici la dure pente et le contentement. Voici l'exactitude et le consentement, et la sévère larme, ô reine de douleur. Voici la nudité, le reste est vêtement. Voici le vêtement, tout le reste est parure. Voici la pureté, tout le reste est souillure. Voici la pauvreté, le reste est ornement. Voici la seule force et le reste est faiblesse. Voici l'arrêt unique et le reste est bavure, et la seule noblesse et le reste est ordure, et la seule grandeur et le reste est bassesse. Voici la seule foi qui ne soit point parjure. Voici le seul élan qui sache un peu monter. Voici le seul instant qui vaille de compter. Voici le seul propos qui s'achève et qui dure. Voici le monument, tout le reste est doublure, et voici notre amour et notre entendement, et notre port de tête et notre apaisement, et le rien de dentelle et l'exacte moulure. Voici le beau serment, le reste est forfaiture. Voici l'unique prix de nos arrachements, le salaire payé de nos retranchements. Voici la vérité, le reste est imposture. Voici le firmament, le reste est procédure, et vers le tribunal voici l'ajustement, et vers le paradis voici l'achèvement, et la feuille de pierre et l'exacte nervure. Nous resterons cloués sur la chaise de paille, et nous n'entendrons pas, et nous ne verrons pas, le tumulte des voix, le tumulte des pas, et dans la salle en bas l'innocente ripaille. Ni les rouliers venus pour le jour du marché, ni la feinte colère et l'éclat des jurons, car nous contemplerons et nous méditerons d'un seul embrassement la flèche sans péché. Nous ne sentirons pas ni nos faces raidies, ni la faim, ni la soif, ni nos renoncements, ni nos raides genoux, ni nos raisonnements, ni, dans nos pantalons, nos jambes engourdies. Perdus dans cette chambre, et parmi tant d'autels, nous ne descendrons pas à l'heure du repas, et nous n'entendrons pas et nous ne verrons pas la ville prosternée aux pieds de vos autels. Et quand se lèvera le soleil de demain, nous nous réveillerons dans une aube lustrale, à l'ombre des 2 bras de votre cathédrale, heureux et malheureux et perclus du chemin. Nous venons vous prier pour ce pauvre garçon qui mourut comme un sot au cours de cette année, presque dans la semaine et devers la journée où votre fils naquit dans la paille et le son. Ô Vierge, il n'était pas le pire du troupeau, il n'avait qu'un défaut dans sa jeune cuirasse, mais la mort qui nous piste et nous suit à la trace a passé par ce trou qu'il s'est fait dans la peau. Il était né vers nous dans notre Gâtinais, il commençait la route où nous redescendons, il gagnait tous les jours tout ce que nous perdons, et pourtant c'était lui que tu te destinais. Ô mort, qui fut vaincu en un premier caveau,
il avait mis ses pas dans nos mêmes empreintes, mais le seul manquement d'une seule des craintes laissa passer la mort par un chemin nouveau. Le voici maintenant dedans votre régence. Vous êtes reine et mère et saurez le montrer. C'était un être pur. Vous le ferez rentrer dans votre patronage et dans votre indulgence. Ô reine, qui lisez dans le secret du cœur, vous savez ce que c'est que la vie ou la mort, et vous savez ainsi dans quel secret du sort se coûte et se découle la ruse du traqueur. Et vous savez ainsi sur quel accent du cœur se noue et se dénoue un accompagnement, et ce qu'il faut d'espace et de déboisement pour laisser débouler la meute du piqueur. Et vous savez ainsi dans quel recreux du port se prépare et s'achève un noble enlèvement, et par quel jeu d'adresse et de gouvernement se dérobe ou se fixe un illustre support. Et vous savez ainsi sur quel tranchant du glaive se joue et se déjoue un épouvantement, et par quel coup de pouce et quel balancement l'un des plateaux descend pour que l'autre s'élève. Et ce que peut coûter la lèvre du moqueur, et ce qu'il faut de force et de recroisement pour faire, par le coup d'un seul retournement, d'un vaincu malheureux un malheureux vainqueur. Mère, le voici donc. Il était notre race, et 20 ans après nous notre redoublement. Reine, recevez-le dans votre amendement, où la mort a passé, passera bien la grâce. Nous retournerons par ce même chemin. Ce sera de nouveau la terre sans cachette, le château sans un coin et sans une oubliette, et ce sol mieux gravé qu'un parfait parchemin. Et nunc et in hora, nous vous prions pour nous, qui sommes plus grands sots que ce pauvre gamin, et sans doute moins purs et moins dans votre main, et moins acheminés vers vos sacrés genoux. Quand nous aurons joué nos derniers personnages, quand nous aurons posé la cape et le manteau, quand nous aurons jeté le masque et le couteau, veuillez vous rappeler nos longs pèlerinages. Quand nous retournerons en cette froide terre, ainsi qu'il fut prescrit pour le premier Adam, reine de Saint-Chéron, Saint-Arnoux et Dourdan, veuillez vous rappeler ce chemin solitaire. Quand on nous aura mis dans une étroite fosse, quand on aura sur nous dit l'absoute et la messe, veuillez vous rappeler, reine de la promesse, le long cheminement que nous faisons en Beauce. Quand nous aurons quitté ce sac et cette corde, quand nous aurons tremblé nos derniers tremblements, quand nous aurons raclé nos derniers raclements, veuillez vous rappeler votre miséricorde. Nous ne demandons rien, refuge du pécheur, que la dernière place en votre purgatoire, pour pleurer longuement notre tragique histoire, et contempler de loin votre jeune splendeur. Fin du poème. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Le soldat de Marsala by Gustave Nadeau. Read in French for LibriVox.org. Le soldat de Marsala par Gustave Nadeau. Nous étions au nombre de 1000 venus d'Italie et d'ailleurs. Garibaldi, dans la Sicile, nous conduisait en tirailleurs. J'étais un jour seul dans la plaine quand je trouve en face de moi un soldat de 20 ans à peine, qui portait les couleurs du roi. Je vois son fusil se rabattre. C'était son droit. J'arme le mien. Il fait 4 pas, j'en fais 4. Il vise mal, je vise bien. Ah, que maudite soit la guerre qui fait faire de ces coups-là, qu'on verse dans mon verre le vin de Marsala. Il fit demi-tour sur lui-même. Pourquoi diable m'a-t-il raté? Pauvre garçon, il était blême. Vers lui je me précipitai.
Ah, je ne chantais pas victoire, mais je lui demandai pardon. Il avait soif, je le fis boire. D'un trait, il vida mon bidon. Puis je l'appuyai contre un arbre et j'essuyai son front glacé. Son front sentait déjà le marbre. S'il pouvait n'être que blessé. Ah, que maudite soit la guerre qui fait faire de ces coups-là, qu'on verse dans mon verre le vin de Marsala. Je voulus panser sa blessure, j'offris son uniforme blanc. La balle, sans éclaboussure, avait passé du cœur au flanc. Entre le drap et la chemise, je vis le portrait en couleur d'une femme vieille et bien mise, qui souriait avec douceur. Depuis, j'ai vécu Dieu sait comme, mais tant que cela doit durer, je verrai mourir le jeune homme et la bonne dame pleurer. Ah, que maudite soit la guerre qui fait faire de ces coups-là, que n'importe mon vers, c'était à Marsala. End of Le Soldat de Marsala by Gustave Nadeau. This recording is in the public domain. Der Knabe im Moor von Annette von Droste-Hülshoff. Gelesen für LibriVox.org von Hokus Pokus. Der Knabe im Moor. O schaurig ist's, übers Moor zu gehen, wenn es wimmelt vom Heiderauche, sich wie Phantome die Dünste drehn und die Ranke häkelt im Strauche. Unter jedem Tritte ein Quellchen springt, wenn aus der Spalte es zischt und singt. O schaurig ist's, übers Moor zu gehen, wenn der Röhricht knistert im Hauche. Fest hält die Fibel das zitternde Kind und rennt, als ob man es jage. Hohl über die Fläche sauset der Wind. Was raschelt drüben am Hage? Das ist der gespenstische Gräberknecht, der dem Meister die besten Torfe verzecht. Hu, es bricht wie ein irres Rind, hin ducket das Knäbelein zage. Vom Ufer starret Gestumpf hervor, unheimlich nicket die Föhre. Der Knabe rennt, gespannt das Ohr, durch Riesenhalme wie Speere, und wie es rieselt und knistert darin, das ist die unsel'ge Spinnerin, das ist die gebannte Spinn-Lenor, die den Haspel dreht im Geröhre. Voran, voran, nur immer im Lauf, voran, als woll es ihn holen. Vor seinem Fuße brodelt es auf, es pfeift ihm unter den Sohlen, wie eine gespenstische Melodei. Das ist der Geigenmann ungetreu, das ist der diebische Fiedler Knauf, der den Hochzeitsheller gestohlen. Da birst das Moor, ein Seufzer geht hervor aus der klaffenden Höhle. Weh, weh, da ruft die verdammte Margrete. Ho, ho, meine arme Seele. Der Knabe springt wie ein wundes Reh, wär nicht Schutzengel in seiner Näh, seine bleichen Knöchelchen fände spät ein Gräber im Moorgeschwele. Da mählich gründet der Boden sich, und drüben neben der Weide die Lampe flimmert so heimatlich. Der Knabe steht an der Scheide. Tief atmet er auf, zum Moor zurück noch immer wirft er den scheuen Blick. Ja, im Geröhre war's fürchterlich, o schaurig war's in der Heide. Ende von Der Knabe im Moor. Diese Aufnahme ist in der Public Domain. Hidup by Budi Santosa. Read for LibriVox.org by Christianis. Perpisahan bukan berarti akhir dari segalanya. Ini adalah sebuah awal di mana ujian kehidupan diujikan. Dapatkah kita lewati dengan ikhlas, sabar, dan akan menuai buah, atau harus menyerah dan kalah? End of film. This recording is in the public domain.
Tepuk Amai Ame, an all children poem, read in Indonesian for LibriVox.org by Christianis. Tepuk Amai Amai. Tepuk amai-amai belalang kupu-kupu. Tepuk ramai-ramai malam upah susu. Susu lemak manis, santan kelapa muda. Adik jangan menangis, emak nak kerja. Kerja celah dapur, emak tanak nasi. Adik cepat tidur, kakak senang hati. End of poem. This recording is in the public domain. Ultimo canto di Saffo di Giacomo Leopardi, registrato per LibriVox.org da Sergio Baldelli, Roma, giugno 2008. Placida notte e verecondo raggio della cadente luna, e tu che spunti fra la tacita selva in su la rupe, nunzio del giorno. Oh dilettose care, mentre ignote mi fur le rinni e il fato, sembianze agli occhi miei. Già non arride spettacol molle ai disperati affetti. Noi l'insueto allor gaudio ravviva, quando per l'etra liquido si volve e per li campi trepidanti il flutto polveroso denoti, e quando il carro, grave carro di Giove, a noi sul capo tonando il tenebroso aere divide. Noi per le balze e le profonde valli natar giova tra nembi, e noi la vasta fuga de greggi sbigottiti o d'alto fiume alla dubbia sponda il suono e la vitrice ira dell'onda. Bello il tuo manto, o divo cielo, e bella sei tu, rorida terra. Ahi, di cotesta infinita beltà parte nessuna alla misera Saffo, i numi e l'empia sorte non fenno. A tuoi superbi regni vile, o natura, e grave ospite addetta, e dispregiata amante, alle vezzose tue forme il core e le pupille invano supplichevole intendo. A me non ride l'aprico margo, e dall'eterea porta il mattutino albor, me non il canto de colorati augelli, e non de faggi il murmure saluta, e dove all'ombra degli inchinati salici dispiega candido rivo il puro seno, al mio lubrico piè le flessuose linfe disdegnando sottragge, e preme in fuga l'odorate spiagge. Qual fallo mai, qual sì nefando eccesso macchiommi anzi il natale, onde sì torvo il ciel mi fosse e di fortuna il volto? In che peccai bambina, allor che ignara di misfatto è la vita, onde poi scemo di giovanezza e disfiorato al fuso dell'indomita parca si volvesse il ferrigno mio stame? Incaute voci spande il tuo labbro, i destinati eventi move arcano consiglio. Arcano è tutto, fuor che il nostro dolor. Negletta prole nascemmo al pianto, e la ragione in grembo de celesti si posa. Oh cure, oh speme de più verdanni, alle sembianze il padre, alle amene sembianze eterno regno diene le genti. E per virili imprese, per dotta lira o canto, virtù non luce in disadorno ammanto. Morremo, il velo indegno a terra sparto rifuggirà l'ignudo animo a dite, e il crudo fallo emenderà del cieco dispensator de casi. E tu, cui lungo amore indarno e lunga fede e vano d'implacato desio furor mi strinse, vivi felice, se felice in terra visse nato mortal. Me non asperse del soave licor del doglio avaro Giove, poi che perir gli inganni e il sogno della mia fanciullezza. Ogni più lieto giorno di nostra età primo s'invola, sottentra il morbo e la vecchiezza e l'ombra della gelida morte. Ecco di tante sperate palme e dilettosi errori il tartaro m'avanza.
e il prode ingegno han la tenaria diva e l'atra notte e la silente riva. Fine della poesia. Questa registrazione è di dominio pubblico. Tanya sama pokok. A traditional Malay poem, read in Malay for LibriVox.org by Christianis. Tanya sama pokok. Tanya sama pokok, apa sebab goyang? Nanti jawab pokok, angin yang goncang. Tanya sama angin, apa sebab hujan? Nanti jawab angin, tanyalah awan. Awan nanti kata aku kandung air. Sampai tempat sejuk aku pun cair. Tengok dalam air nampak bayang-bayang. Campak satu batu bayang pun hilang. End of poem. This recording is in the public domain. Riddle 53 from the Exeter book, read in Old English for LibriVox.org by Vera and Real. Ik zeg onberwe, bermlivian, danum dortne, tetreo wees onbune, udu werksinde, wederhine on earthe, fedan fere, ovet hefrodagum, on othrum werd, aglachade, deope, jedolgot, dump in bendum, riven overwunda, unum hurstum, vooraan je vreedwet, nu he fetch num we. Vroeg is helfdes meien, hilde jeste, othrum rumeth, oft hu aan u stestrudon, hort et gedre, hredwes on undet, se evdera, jiv se era fer, je namnan in nerwowe, nedan moeste. End of poem. This recording is in public domain. Gambuh, from the Old Javanese manuscript. Read for LibriVox.org in Old Javanese by Christianis. Gambuh, sekar gambuh ping catur, kang jinatur, polah kang kalantur, tanpa tutur, katulo-tulo katali. Kadaluwarsa katutur, katutuh pan dadi awon. End of poem. This recording is in the public domain. Mijil, from the Old Javanese manuscript, read in Old Javanese for LibriVox.org by Christianis. Mijil, punika kang serat tulis mijil, saking katrananton ing tias ingkang terus ing kasucen, pinaesean kalewon papuji, saha kumarmat taklim ingkang tanpa putus. Saking pun kakang Ki Gedhe Pangging, ingkang dahat bodho, ingkang ing 1000 kahanane, santri pekir langgip domo miskin, popo tanpa budi, kabudayan pungut. End of poem. This recording is in the public domain. Sri Adjono Naik Tahta, from the Old Sundanese manuscript, read in Old Sundanese for LibriVox.org by Christianis. Sakit ngewu ngarayong enahum, cicing hentau dek mani tim-tim, usma kurogo surno, bengkang upaikin rosono, doso ongeus kang yohan, ngireu tawe gawe holo, hentau burung kantaleah. End of poem. This recording is in the public domain. Poet by Mikhail Yuryevich Lermontov, read in Russian for LibriVox.org by Ilya. June 2008. Отделкой золотой блистает мой кинжал.
клинок надежный, без порока. Булат его хранит, таинственный закал, наследие бранного Востока. Наезднику в горах служил он много лет, не зная платы за услугу. Ни по одной груди провел он страшный след, и ни одну прорвал кольчугу. Забавы он делил послушнее раба, звенел в ответ речам обидным. В те дни была б ему богатая резьба нарядом чуждым и постыдным. Он взят за тереком, отважным казаком, на хладном трупе господина, и долго он лежал заброшенный потом в походной лавке армянина. Теперь родных на жен, избитых на войне, лишен героя спутник бедный. Игрушкой золотой он блещет на стене, увы, бесславный и безвредный. Никто привычною заботливой рукой его не чистит, не ласкает, и надписи его, молясь перед зарей, никто с усердием не читает. В наш век изнеженный, не так ли ты, поэт, свое утратил назначение, на злато променяв ту власть, которой свет внимал в немом благоговении? Бывало, мерный звук твоих могучих слов воспламенял бойца для битвы. Он нужен был толпе, как чаша для перов, как фимиам в часы молитвы. Твой стих, как Божий дух, носился над толпой, и отзыв мыслей благородных звучал, как колокол на башне вечевой, в дни торжеств и бед народных. Но скучен нам простой и гордый твой язык, нас тешат блестки и обманы. Как ветхая краса, наш ветхий мир привык морщины прятать под румяны. Проснешься ли ты опять, осмеянный пророк, или никогда на голос мщения из золотых ножен не вырвешь свой клинок, покрытый ржавчиной презрения? End of poem. This recording is in the public domain.